Mae ras yn poethi a dadlen berwi, y dwy yn rhai'r sosban I glywed lleisiau lleol Llanelli. Heno hefyd Ruth Parry sy'n ar faes y gad I fwrw golwg a record llafur. Beth sy'n anhygoel I mi ydy bod y blaid lafur yn llwyddo I ffeindio arian I helpu'r banciau sydd yn methu. Na. Ti wedi cael digon o weid nawr, gad I fi ateb. Yn fwy apelgar o lawer I wledydd I fod yn... Gad I fi ateb. Ond ydy atebion llafur yn plesio'r pleidleiswyr. Neu, ar ôl 2 blynedd ar 10, ydy anwydd pobl am newid yn mynd I roi prif weinidog newydd I ni. Dyma Dylan Iorwerth. Dyna lle ro'n I wedi cael y cap brethyn a'r mwffler yn barod ar gyfer plaid y werin. Ond dosbarth canol ydy'r werin erbyn hyn, felly maneg a chap golff amdani. Mlynedd yn ôl mi fydde Gordon Brown wedi trio cuddio'r ffaith I fod o'n ddosbarth canol. Eleni, mae o'n brolio am y peth. Arwydd o sut mae'r byd gwleidyddol wedi newid ac arwydd o'r her i'r blaid lafur. Felly, be arall maen nhw isio? Masgiau, llon lle o bethau dychrynllyd yr olwg mwyn codi ofn. Y ceidwadwyr am dorri swyddi. Bw! Y ceidwadwyr yn bygwth yr adfiwiad. Bw! Y ceidwadwyr ddim yn ddosbarth canol fel ni. Bw! A rwan un bach newydd. Nick Clegg a'r Democratiaid Rhyddfrydol yn llawn polisiau rhyfedd. Dyna oedd tactegau'r blaid lafur yn y pethefnos cyntaf, rhybuddio be fyddai'n digwydd pe bai pobl yn mentro dewis neb ond nhw. Mae ofn yn gallu parlysu, ac mi allwch chi hyd yn oed eich dychryn chi eich hunan. Felly, rhag ofn a fydd hynna'n gweithio, yn ôl i'r ysgol â ni. Efo bag mawr o losin, sweets neu ddada. Mae Gordon Brown fel yr hogyn mawr sydd wedi bod yn rheoli buarth yr ysgol ers blynyddoedd. David Cameron ydy'r llanc di-gwilydd sy'n trio dod yn arweinydd yn ei le. A Nick Clegg ydy'r hogyn newydd sydd fel pob hogyn newydd yn boblogaidd iawn ar y dechrau. Mwyn cadw grym, mae Gordon Brown eisiau cael yr hogyn newydd ar ei ochr o. Dangos i'r David na. Sbia, Nick, pear drops, faint wyt ti isio? Wel, mae ras am rhif teg yn fwy agored lenni na buodd hi ers oes air rygbi Cymru yn y 70au. Ond ydych chi'n fodlon ar beth chi wedi clywed hyd yma? Neu ydy'r gwleidyddion yn llwyddo ochr gamu'r cwestiynau pwysig? Wel, heno, mae gynnon ni ddyn busnes. Mam sy'n gweithio a myfyriwr noswaith dda I chi gyd. Be sy'n pryderu chi yn yr etholiad yma eleni te? David, be sy'n becso chi? Wel, so ni clywed lot amdano fe. So ni wedi cael dim byd, un llythyr ni wedi cael yn tîm o'r belled. A so ni'n timlo bod lot o diddordeb gyda ni, achos so ni'n gwybod beth sy'n mynd mlaen yn iawn. Ti'n mynd I bleidleisio eleni am y tro cynta. Ti'n excited? Wel, fi yn tyma bach, ond wedyn I pwy pleidleisio yw'r cwestiwn fawr ni'n credu. Pam ti'n edrych ar y pleidiau yna, beth ti'n meddwl, beth ti'n moyn clywed? Wel, fi moyn clywed stwff amdano'r, am yr education. Fi moyn clywed am ffiau I prifysgol, achos fi moyn mynd I prifysgol, a os dim lot yn y newyddion amdano hwnna. Mae 3 blant I chi yn y brifysgol, un cyflog yn dod mewn. Chi yn becso amdano bod fel chi'n mynd I wneud pethau, fel chi'n mynd I trefnu eich finances pob wythnos. Chi'n clywed lot ar y funed amdano nhw'n gweud amdano tax credits yn. Cameron yn gweud bod e'n mynd I gadw nhw, ond dweud mynd I gadw nhw ar un lefle, a beth mae Gordon Brown yn gweud bod e'n mynd I gadw nhw, pwy chi'n credu. David, fel dyn busnes, chi'n rhedeg garej, mae mwy nag un garej da chi'n chi'n cyflogi lot o bobl, faint o bobl sydd â chi yn y cwmni? Dros 100. Beth dwi'n grac bod ti, so ni'n cael gwybod yn iawn, cwmpodd y treth ar werth lawr I 15%.
Nawr mae wedi mynd nôl lan. Mae nhw bwgwth yn lan y fe to. Ond mae pris y car, mae pris y gwasanaeth yn mynd lan. Mae lot o beth yn effeithio'r... Os chi'n gwerthu ceir, so treth ar werth yn mynd lan lot, bydd hwnna'n effeithio'ch busnes chi? Ni'n trafod rhyw 5,000 o geir y flwyddyn, a mae'n effeithio ni fel busnes. Beth am beth i dy ffrindiau di, Ciaran? Oes diddordeb gyda nhw mewn pleidleisio neu nag nhw'n becso? Sa'n credu maen nhw'n becso, os dim diddordeb dyn nhw gwbl, achos os dim mas na i nhw. Os dim byd iddyn nhw? Na. Ydyn nhw'n becso falle bod dim digon o swyddi yn nhw? Maen nhw yn becso achos yr immigration a stwff yla yn dod mewn. Wel, maen nhw'n credu bod mae gyd o'r pobl pwy sydd ddim o Prydain yn cael jobau nhw. Mae'n bwysig iddyn nhw? Mae fe'n bwysig ofnadw, achos os byd ni yn mynd i prifysgol, beth sy'n ar ôl prifysgol? O swyddi ar ôl y brifysgol? Ie. Beth am beth i chi? Wel, fi'n yna, dylen nhw torri lawr faint o bobl sy'n mynd mewn i'r wlad. Fel yn clywed nawr, mae digon o bobl da ni yn moyn gwaith, a mae digon o addysg da ni i wneud e, pam na allwn ni wneud e gyda pobl ni'n hunain. Os rhaid i ni cael y pobl yma mewn. I chi wastad wedi pleidleisio mae'r un plaen neu chi wedi newid? Fi wedi newid dros y mlynydde. A fi'n unan, ie. Ie. A chi ddim yn siŵr tra yma? Na. Yr cyrier blwyddyn gyntaf i fi really ddim yn siŵr. Mae'r manifesto sy'n dod mas a maen nhw'n gweud, maen nhw'n prymisio'r pethau hyn. Ond os chi'n mynd nôl 4 mlynedd yn ôl, ond nhw'n prymisio pethau eraill i ni, a dyw'r reina ddim wedi digwydd. A ar un o bryd, fi'n just twmlo'n unan pwy dwi'n credu. Mae'n mwy fel popularity contest. Ond a diwedd y dydd, fi mo'n clywed beth maen nhw'n mynd i wneud i ni. Wel, mae rhyw wythnos anner dych chi'n neud eich meddwl lan. Diolch o galon am ddod a siarad ni heno. Pan gath yr etholiad i alw, fe oedd yna ni 4 gwleidydd profiadol i fwrw golwg ar y 4 plaid wleidyddol. Rydyn ni wedi clywed dyfarniad David Wigley ar y Democratiaid Ryddfrydol a phregeth Rod Richards am Blaid Cymru. Wel, heno y Blaid Lafur sydd dan sylw Ruth Parry. Fy enw i yw Ruth Parry, ac mi rydw i wedi sefyll etholiad cyffredinol a hefyd wedi sefyll etholiad Ewropeaidd fel rhyddfrydwr. What has made you Mr. Major's ignorance regarding the real... Vote for Ruth Parry and vote for the Liberal Democrat. Ond yr wythnos hon, dwi'n cael golwg ar y Blaid Lafur. Bore da pawb, mae'n bleser mawr i fod yma heddi i gael y cyfle i lansio manifesto ni yma yng Nghymru. Ni moyn sicrhau yng Nghymru bod ni'n cadw bob set sydd gyda ni ag ennill un y ddau hefyd. Wel, dyma fi wedi cyrraedd y cysegr sancteidd olaf i'r Blaid Lafur, ac yma dwi'n bwriadu cyfarfod â Mr Alun Michael, sydd wedi cynrychioli Penarth a hefyd Dwyrain Caerdydd ers dros 20 mlynedd. Wel, helo. Helo, Ruth, shwmai? Sut ydych chi stalw? Ie. A chi'n cadw na lew? O, dw. Dwi ddim yn credu gallwch chi ddiystyru'r hyn mae'r cyfryngau a hefyd y papurau newydd ac economegwyr sy'n sgwennu mewn papur newydd yn ddeud, ac maen nhw yn cwyno'n arw iawn yn dydyn, chi bod yr economi yn fregus, da ni'n dibynnu llawer iawn gormod ar ddinas Llundain yn lle gweddill Prydain. Ac yn eich cyfnod chi wedyn, da chi wedi gwneud banc Lloegr yn annibynnol. Doedd hwnna ddim yn syniad da. Oedd yn syniad da iawn, a mae wedi gweithio yn da iawn hefyd. Dyled y wlad yma gyfystyr a 56 o filoedd o bunnoedd i bob tŷ. Y drafferth ma brawn wedi mynd â ni iddo fo rwan. Ylwch, gai atgoffa chi y ffaith bod y problemau dyn ni cael dros y 2 flynedd dwytha wedi cael ei creu yn America, ddim anhawstera'r economi yn Brydain sydd wedi creu y sefyllfa yna. Dyna'r gwahaniaeth mawr. Ddaru'r toriad creu y problemau o'r ffordd oedd yr economi yn mynd dan Mrs Thatcher a John Major. Dyn ni wedi sefyll i fyny i delio gyda problemau sydd wedi cael ei datblygu tramor. A mae hwnna'n llwyddiant, a dyna'r reswm o cadw Gordon Brown yna i sicrhau bod ni'n cyflwyno gweddill y job.
Mi wni bod y llywodraeth yma yn deud yn ei manifesto I bod nhw yn talu degau o filoedd yn fwy i'r milwyr sydd yn Afghanistan a tuag at yr rhyfel yn Afghanistan. Ond a ddylen ni fod yn busnesu yn Afghanistan? Dim I busnes nhw yw sortio I sefyllfa nhw allan. Da ni'n neidio I fewn a'i ryfeloedd o hyd ag o hyd. Da chi'n dad I 5 o blant, ac yna chi 10 o wirionawresau. Sut da chi'n teimlo am yr holl filwyr sydd wedi cael eu lladd allan Afghanistan? Drwg iawn, ond fedrwch chi ddim cael drws ar y byd. Dyn ni'n rhan o'r byd. Pam ydych chi yn erbyn edrych I mewn I rhyfel Afghanistan ac yn edrych I fewn i'r ymchwiliad Na, mae hwnna ddim yn wir. Mae hwnna ddim yn wir. Da chi wedi pleidleisio ffona? Dwi wedi deud eisoes ddylen ni cael ymchwil ar ôl I pobl dod allan o Iraq a Afghanistan. Ond pryd mae hynny'n mynd I ddigwydd? Wel, mae'n digwydd ar Iraq rwan. Dwi wedi cael o cyn etholiad. Fedrwch chi ddim wneud well na hynny. Does dim rhaid I mi ddweud wrthych chi nag oes bod economi'r wlad ma'n fregus. 120 o filoedd o bobl allan o waith yma yng Nghymru. Hanner rheini dan 5 ar 20. Mae'r blaid lafur wedi bod mewn grym ers 2 mlynedd ar 10. Dybat sgynnyn nhw atebion rwan. Mae Sian I chi ma'n ymgeisio ar yr ail dro. Mae dros 120 o filoedd o bobl yn ddiwaith yng Nghymru. Sut da chi meddwl gallwch chi leddfu'r sefyllfa? Dwi'n credu bod pob blaid ar un broblem I wynebu. Ffordd I ni'n mynd I greu swyddi. Di ni byth yn mynd I greu swyddi fel y pwchau glo eto. Na'r dochiau, na'r gwaith di. Beth mae rhaid I ni wneud yw sicrhau y swyddi sydd gyda ni a swyddi newydd, yn sector newydd. Da chi wedyn yn rhoi sefyllfa hollol anheg I bobl. Da chi'n bwriadu codi siwrin cenedlaethol 100 I weithwyr sy'n ennill dros 20,000. Dydy hwnna ddim yn deg. Mae rhaid I chi gadw pethau rhengflaenol fel y gwasanaeth iechyd, fel addysg, fel y plismyn ac yn ymlaen. A dwi'n credu bod pobl yn gwybod yn wir yng Nghymru bod rhaid I ni buddsoddi a mae rhaid I ni cadw'r arian. Be sy'n anhygoel I mi ydy bod y blaid lafur yn llwyddo I ffeindio arian I helpu'r banciau sydd yn methu. Oes neb eisiau buddsoddi yn y wlad yma mwyn helpu a gwella'r sefyllfa. Beth ydych chi welltio chi gweld? Mae'r unol daleithiau a China yn fwy apelgar o lawer I wledydd I fod yn... Gad I fi ateb. Di ni'n gwybod, os bydden ni heb helpu'r banciau yna, os bydden ni ddim wedi dymsiel mewn, os bydde Gordon Brown a Alistair Darling ddim wedi bod yn ddewr a ddim wedi bod yn bendant, bydde pobl wedi colli fwy na ni wedi colli nawr. Dwi ddim yn hapus gyda helpu'r banciau mas, a mae rhaid I ni wneud y banciau talu, a mae rhaid I wneud y banciau buddsoddi. Ond y peth yw, heb dymsiel mewn, heb wneud y pethau wnaethon ni, bydden ni mewn wath cyflwr yng Nghymru nawr. Dwi wedi dod yma I Langollen I gyfarfod â Susan Elan Jones, merch ifanc sy'n sefyll ar ran y blaid lafur yma yn ne Clwyd. A dwi'n wedi cael gair efo hi ynglyn â trafnidiaeth, bysys, trena, y math yna beth, a hynny yng nghefn gwlad Cymru. Helo Susan, sut ydych chi? A neis y cwrdd â chi hefyd. Dydwch chi mi, licio I holi chi ynglyn â trafnidiaeth ag yn y blaen. A dwi eisiau gofyn I chi ynglyn â bysys ag ynglyn â trenau. Ydych chi'n bod bysys yng nghefn gwlad Cymru, maen nhw mor anamal mewn sawl ardal. Mi wni am ardal I lawr yn Pen Llŷn. A llyd pobl Pen Llŷn ddim mynd I ysbyty Gwynedd ag yn ôl mewn diwrnod arfys. Oedd ydych chi'r trenau wedyn, mae'r tren dydwch o Abertawe I Llundain neu o Fangor I Lundain. Mae'n dros 100 am docyn 2 ffordd. Beth ydych chi fel plaid lafur yn ei wneud I helpu'r materion yna? Wel, yn gyntaf, a dwi ddim yn ateb eich cwestiwn yn syth, ond yn gyntaf dwi eisiau canmol y bus passes i'r over 60s ac I bobl anabl, a dwi'n credu mae hynny yn bwysig iawn, a dyma'r peth yn ni fel llafur, gyda chefnogaeth pobl eraill wedi wneud, ond dwi'n credu mae hynny'n bwysig. Yn sôn am y trenau, ni wedi
buddsoddi mewn trenau. Dwi'n credu 20 biliwn yw'r ffigur, ond fel ydych chi'n sôn, mae yna broblem yn yr ardaloedd gwledig. Byddwch chi'n pleidleisio? Dwi'n meddwl fyddai. Pam? Achos dwi wedi pleidleisio ar hyn yn oes a dwi'n mynd i gweld fi'n benefits. Be da chi feddwl be mae'r blaid lafur wedi gwneud drosdach chi dros y blynyddoedd dwytha? Ddim wedi bod yn dda iawn blwyddyn dwy. Y 4 blynedd ola, mae'n 5 di o, ia. Newch chi fotio ddyn nhw? Dwi ddim mor siŵr tro yma. Da chi'n wedi pleidleisio? Na, ddim tro yma, na. Da chi wedi pleidleisio bob tro tan rwan? Bob tro, do. Sgynnau'n ffydd mewn un. Sgynnau'n ffydd o gwbl. Mr Brown ydy'r person iawn i fod yn arwain y blaid? Yndw, dwi'n credu mo'n. Yndw. Da chi'n gefnogol iawn iddo? Wel, dwi'n credu mewn ddyn go iawn, dwi'n credu mewn ddyn sirius. Mae rhai pobl yn dweud, wel, dwi ddim yn gwenu yr un cystal a Cameron. Y beth dwi'n credu, dych chi ddim yn eisiau rhywun, ddim rhyw fath o X-factor ydy hon, ond ni'n sôn am yr economi. Ni'n sôn am bethau sirius, a dwi'n credu y ddyn iawn i wneud o. Dwi ddim yn fan mawr o'r holl celebrity culture yma. Dyma etholiad cyntaf Gordon Brown nes mae wedi cael ei wneud yn brif weinidog ac yn arweinydd i blaid. Ond yr un peth sydd yn codi'n gyson ydy I ddelwedd o. There's no newspaper editor done as much for me in the last 2 years because my face is smiling on these posters. Dwi wedi dod yma I Stadiwm Swaleg gan obeithio gweld Mr Gordon Brown. Mae o'n dod yma I gyfarfod â'r bobl ifanc a mae o'n teimlo mae o wedi helpu dros y flwyddyn ddwytha yma efo cynllun arbennig o roi arian iddyn nhw a hefyd hyfforddiant. Dwi'n gobeithio hefyd falle gawn ni'n rhoi cwestiwn iddo fo. Good morning, Mr Brown. So where's Sunny? Hello, how are you? Darian, ni'n gobaith fan'na nag oes. A fi'n cwestiwn yn barod iddo fo. Okay. Hello, how are you doing? Fyddech chi'n fod yn cymryd bler yn ôl yn lle Gordon Brown? Chi'n gwybod, dwi'n bir I bwy bynnag yw'r prif weinidog. Dwi'n cael yng ngweud, dwi wedi pleidleisio yn erbyn y Llywodraeth, ac dwi'n gryndo beth mae pobl lleol yn gweud. Ond chi'n gwybod, Gordon Brown yw'r bychan sy'n angen nawr. Dwi wedi cael sioc allan yn siarad gyda lot o pobl. Mae pobl yn gweud, dwi ddim yn deg, Sian. Mae fe dim ond wedi cael dyflwydd, mae eisiau fwy o amser dy fe. A mae hwnna wedi codi naturiol yn y sgwrs. Do'n I ddim yn disgwyl y fath ymateb. Wedi deud hynny, di bach o marmite ydy Gordon Brown yn de? Da chi unau'n i'n hoffio neu da chi ddim yn ei hoffio? Wel, chymo, pwy sy'n mynd mewn I gwleidyddiaeth I bod yn boblogedd? Os ych chi'n disgwyl fod yn boblogedd fel gwleidydd, wel, chi mewn y swydd anghywir. Wel, dyna ni wedi cael cipolwg ar y blaid lafur. A'r ymgeiswyr, yn gadar, yn gryf, yn sicr iawn o'i pethau, ac yn canu o'r un llyfr hymns. Ond y blaid ei hun, boddi'n ymyl y lan, falle? Ers ennill grym yn 97, mae llafur wedi dalu tir yn gyffyrddus. Ond os ni'n talu sylw i'r pole opiniwn, felly nifer o'r seddi coch yma newid I lliw. Bues i'n holi Albert Owen, sydd wedi bod yn aelod seneddol i'r blaid lafur ers 2001. Albert Owen, maen nhw'n dweud nid y gwrth bleidiau yn ennill etholiadau, mae'r blaid sy'n mewn grym yn colli etholiad. Mae'n edrych fel sef chi'n colli'r etholiad yma? Na, dwi ddim yn weld hwnna. Mae'n pethau mwy nes rwan. Blwyddyn yn ôl, oedd y Tories yn rhedeg I ffwrdd efo. Mae hwnna yn wir. Ond rwan, da ni'n edrych ar y polisi, fan y sgrwtineiddio. Mewn etholiad, mae bob plaid yn cael yr un sgrwtineiddio. A dwi'n weld bod llafur wedi cadw at be oedd o'n neud,
Da ni wedi rhedag yr economi, da ni wedi rhedag y wlad, mae gen ni record, mae rhaid i ni deilio efo hwnna. Ond rwy'n, mae gen nhw policies hefyd. Ond na'r broblem, di'r etholwyr ddim yn mynd i'ch barnu chi ar y manifesto o'r ymgyrchu, maen nhw'n mynd i'ch barnu chi. Chi wedi bod mewn grym ers 3 mlynedd ar 10, ble chi wedi bod ers ni? A mae'r economi wedi tyfu mwy amser yr yna. A mae'r gwlad wedi cael yn wella. Chi'n gweud bod y wlad mewn cyflwr da ar y moment? Mewn cyflwr economaidd da? Da ni jyst wedi dod trwy diwasgad mwy, da ni wedi cael erioed. A da ni wedi dod trwy fo. A mae pobl yn weld rwan bod Alistair Darlin a Gordon Brown y tîm i mynd ymlaen. Wel, allwn ni edrych ar rai o'r polisi economaidd. Yswiriant gwladol, amhoblogydd iawn, fel nad yw hwnna'n dreth ar swyddi? Nac di. Dwi wedi clywed hwn o blaen. Dwi'n cofio pleidleisio fy hun efo Plaid Lafur i wneud yn siŵr da ni'n cael mwy arian i mewn i gwasanaethu iechyd. Oedd y Tories yn erbyn o. Oedd businesses yn deud bod hwn yn taxa jobs a pethau ac o'n o poeni. Oedd o ddim. Oedd y diwaith yn mynd i lawr ar yr amser yna a dwi'n weld o'n mynd i lawr y flwyddyn nesaf. Neu gyda'n pryderu chi bod capteiniad y byd busnes wedi sgrifennu at y papurau newydd. Maen nhw'n cefnogi David Cameron, maen nhw'n gweud Gordon Brown mwyn yn dreth ar swyddi. Neu gyda'n pryderu chi tyma bach bod nhw'n gweud na? Na, mae'n rhaid i bod yn onest. Toes na ddim un busnes eisiau taxes yn mynd i fyny. Dwi'n dall hwnna. Maen nhw eisiau cadw'r treithi i lawr. Fel maen nhw'n gallu cyflogi pobl a creu swyddi newydd. Siwr, ond toes na ddim correlation o gwbl. O gwbl? O gwbl rhwng... Os ti'n edrych ar... So mae pobl sy'n rhedeg busnesau mawr, dyn nhw ddim yn ystyried fel mae'r economi gweithio. Ond nhw'n deud yr un peth o blaen. Ond nhw'n deud yr un peth. Pan ydyn ni codi fo o blaen, oedd nhw'n deud yr un peth. Be rai ni gael toriadau yn y sector gyhoeddus i ddod a dyled o wlad i lawr. Mae'ch manifesto chi'n dawel iawn am y toriadau. Ble chi'n mynd i dorri, faint chi'n mynd i dorri? Da ni wedi bod yn clir ar hwnna. Da ni am cael y trethu i fyny i pobl sydd ar y cyfle mawr. Da ni'n cael arian... Dwi'n mynd i arbed lot o arian. Mae'n dod y lot ar... Ddim yn ddigon. Wel, gael jyst gorffan. Mae hwnna'n rhan o'r peth. Mae'r economi am tyfu, cos da ni'n neud y pethau iawn. Ie, mae dyled o wlad yn 170 biliwn. Ac yn trydydd, da ni edrych ar y efficiencies ma. Da ni yn edrych ar hynna. Ond mae Tories ddim yn bod yn wir efo pobl yn deud bod nhw am cael 6 biliwn extra. Ni'n siarad am polisi ar Blaid Lafur heddi. Le chi'n mynd i dorri a faint chi'n mynd i dorri? Da ni wedi dechrau hwnna. Da ni wedi gwneud y cynllun yn sydd o blaen yr Senedd. Da ni wedi gwneud hwn. A da ni wedi bleidleisio. Mae 60% o bobl yn gweithio'r sector gyhoeddus yng Nghymru. Maen nhw eisiau gwybod o'r yw'r swyddi ni'n saff. Odi nhw? Chi'n mynd i gweithio nhw? Wel, mae'r frontline services yn saff. Da ni wedi deud hwnna yn clir. So pwy sy'n colli swyddi? A pobl... Wel, mae yna efficiency measures i wneud. Mae bob... Mae hwnna'n golygu pobl yn colli swyddi? Nac di. Mae ddim yn golygu. Toes na ddim equation jyst i deud hwnna. Allai fod yn glir am hwn. I chi'n gweud bod neb yn y sector gyhoeddus yn mynd i golli swyddi yn Nghymru? Be dwi'n dweud ydy bod rhaid i ni busoddi i mewn efo. A'r ffordd i wneud o ydy gael yr economi i tyfu. I orffen, lycan i siarad am ti Gordon Brown. Dyw e ddim wedi ennill y dydd yn y dydleian ar y teledu sy'n nawr yn edrych yn holl bwysig. Ydy fe'n handicap i'r Blaid Lafur? Nac di, a mae marathon dim sprint. Os da ni'n weld ar ôl yr un gyntaf, oedd o tu nôl, mae hwnna'n wir, ond ar yr ail one, oedd o'n siarad ar pwnciau o substance, ac oedd o gyda fo'r substance i wneud o, a dwi'n meddwl ar yr economi sydd y trydydd, bydd pobl yn edrych efo, fod i'r dyn sydd wedi rhedag yr economi, fod i'r dyn efo'r profiad i rhedag yr economi yn y dyfodol. Da ni wedi weld trwy David Cameron, mae o'n bluffio bobl, a mae pobl wedi weld y scrutineiddio eu policies o. Dwi'n meddwl bod Gordon Brown y dyn iawn i cymryd ni'n flaen ar y prif ynidog mae'r wlad isio. Albert Owen, diolch yn fawr i chi am ymuno dyn ni heno. Wythnos nesaf fydd Betty Williams yn cwrdd â'r Tyriaid. Wel, dyma fo, dyma'r pas swyddogol i fynd i lanshiad manifesto Tyriaid Burma yn Llundain. From one set of policies to another. Fel gwelwch chi, maen nhw wedi anghofio bod Ynys Môn yn bodoli, sydd yn profi pwynt na dydw i ddim cweit yn deall datganoli. A ddyddiau cyn y bleidlais fawr byddai yn y cymoedd i glywed barn tri lleol. Ymunwch â ni felly nos Sul nesaf am 7:08 ar S4C. Ond am y tro, nos da i chi gyd. I wybod yn union pa bryd mae rhaglenni etholiadol yn ymddangos ar S4C, ewch i s4c.co.uk/etholiad 2010.
Alun Williams sy'n cyflwyno'r gemau allweddol o uwch gyngrair Cymru a'r benwthnos olaf y tymor a'r sgorio sy'n nesa. Yn dilyn cyfnod tywyll yn hanes Clwb Pêl-droed Caernarfon, daeth criw o'r